Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Arianto JRG. Oke, kali ini teman-teman saya akan mukbang martabak telur yang ditemani dengan sambal ekstra pedas ini ya. Sambal ekstra pedas. Dan tidak lupa juga saya pakai cabai rawit. Ini ratusan ya teman-teman ya. Pakai cabai rawit. Ini saya campurkan ya di atasnya. Tes banget ini teman-teman ya, cabai rawit ratusan ya teman-teman. Oke teman-teman, sebelum kita mulai saya akan berdoa dulu. Oke, lanjut ya teman-teman ya. Saya mulai ya teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini cabenya banyak juga teman-teman, sambelnya pedasnya pol.
Hmm. Hah. Hmm. Ah. Hmm.
Terus banget, terus. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton video saya dari awal sampai akhir. Bagi teman-teman yang baru mampir, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share, dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan dengan video-video saya yang terbaru. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.